Soyicela le family. Sesithathe missionary walapha elusikisiki. Siphindele naye. Andikunike tata. Andinike wena lengubo. Andinike wena lengubo. Lo mama ebesithi xa kumnyama afike ngalengubo aqhophozele ngekhola yakhe kube mhlophe. Andibuyisele kuwe missionary. Ubone ingubo yecawa le. Sokuyinika nina family. Ngoba kubakho amaxesha into yoba ifamily ukuthuke nangalengubo. Ithi soko oba ngumfundisi asisakuboni kweli khaya. Yile nto sithi masiyithathe le ngubo siyiphindise ecaweni. Anda wayifumanela kuyo. Ndinika wena missionary. Our presiding bishop. Le bishop zonke ezikungqongileyo umongameli abefundisi. Nabo bonke abantu abalapha abaphakamisa igama lokunqula uThixo xa litshona ilanga molweni. Amen. Nansi enye ingubo. Bishop. Lena noba ukhweze beyinqwenela besingazumnika. Ngoba ingubo yobizo le. Uba niyayiqwalasela ithanda ukuba lidlavu kunezangubo besinikezela ngazo ekhayeni. Ngoba le ingubo yokufinyisa abantu abangenazandla. Ingubo yoba uthi xa kulephuza imimoya umfundisi avale ngayo umoya ubethe kuye. Zisinde izindlu zomuntu imimoya. Kuthiwa ke bishop mandizise le ngubo apha emishini. Apho umama Makaula ebethi xa umbethe le ngubo atsho ngelizwi eliphansi uzusilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kwecaba zethu. Bantwana abahle abathandwa nguThixo. Sake saphaphatheka gqweza. Kukhona intombi esasimana siyibuke lapha kumhlobo wenene. Umfundisi uFaleni ayiqhuba imvuselelo zakhe. Le ntombi kuyangapha ecofa imvaba. Seva apho kwi-social networks kwathiwa le ntombi ndulukile. Intombi eyayivuma iyibetha impumputha kuchuka ibele. Bantwana abahle abathandwa nguThixo. Siyiphindise emishini lena ingubo. Bomongameli bami. Sasifika sadleka xa sibheke ecofa imvaba. Siyongcwaba le ntombi ngoba ibivuma kumhlobo wenene. Sakhangela iikhasocks zethu ezicikiziweyo. Nesithi xa sizinxibile sizive sine-confidence. Saxa sifika phaa ecofa imvaba okwayo le ntombazana. Abantu banxiba u-black and white. Ndakhwetha secaleni kwam ndathi njengoba le ntombazana ibinxiba umanyano olusitashweyo kumhlobo wenene, kutheni abantu safika benxiba u-black and white? Kwakhanje umama owayengumgcini-sihlali wathi ingxaki ebenxiba umanyano engenamkhokheli. Ngoba shuthi unxiba umanyano ungenamkhokheli uzoyenzela ingxaki cha. Into ebangela umanyano lukamama Makaula kude kube khona noluphinde emishini ebenomkhokheli kunjalo nje evuma. Njengoba silapha kulo mngcwabo kamama Makaula sinazo ezinye ingxaki. Dona sizogada ubishop angangcwaba umama Makaula kanti ebengenzi kakuhle ecaweni. Silapha nje sibomongameli sizibodyguard zikabishop.
uthe xa uthuma uMakaula uthe quthu uthuka bali imanyano zakhe kwathiwa zintlanu. Sathatha incwadi sazibeka apha sathi masiqale simbheke into yobana ufanele ukungcwatywa ngubhishophu. Ndicela abathi izandla abantu ententeni abafuna ukungcwatywa ngubhishophu.